بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Цул тӀаьхьа عشر ركائز في تربية الأبناء, бераш кхетош-кхиор, доьзал оьзда кхиор, 10 бакъо цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай, яра жайна яздинарг Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин аль-Бадр ву. الركيزة العاشرة, 10-гӀа бух боьшур бу вай, 10-гӀа бакъо, 10-гӀа гӀортор. القدوة الحسنة. Хаза масал хилар. ХӀинца да-нана ду-кх, церан доьзал бу. Буй, бу. Да-нанас хаза масал гайта дезаш ду шайн доьзална. ومن الركائز العظيمة. ЧӀогӀачу, коьртачу, важначу основех основа ю, баххех бух бу, أن يكون الوالد قدوة لأبنائه. Да вуй иза шен берашна хаза масал хилар. فإن أمرهم بالخير. Нагахь санна дас оцу берашка, шен берашка ша дика хӀума де аьлла омра динехь, حرص أن يكون هو المتبادر إليه. Къахьега деза цо, гӀерта веза цо, веза иза оцу берашка ша де аьлла долу хӀума царачул хьалха дан. Шен берашка ша цхьаъ де аьллехь диканиг, царачул хьалха и диканиг дан гӀерта веза да. وإن نهاهم عن الشر كان هو أبعدهم عنه. Нагахь санна шен берашка ша вониг ма де аьллехь, оцу берашал чӀогӀа оцу вонах лалуш, гена волуш хила веза да ша. فلا يكون كلامه في واد وفعله في واد آخر. Цо деш долу къамел цхьана боьрахь а, цо лелош дерг кхечу боьрахь а хила йиш йолуш дац. И бохург ду, цо лелориг, дуьйцург цхьаьна ца догӀуш хила йиш йолуш дац. فينشئ عند الأبناء تناقضا وتباينا واضطرابا عظيما. Дас дуьйцург, лелориг цхьаьна догӀуш ца хилча, цунна берашкахь дуьхь-дуьхьал йолу ойланаш кхиа. Дуьхь-дуьхьал йолу ойланаш, цакхетамаш кхуьу церан. ТӀаккха кегало царна хӀума. مما يؤول بالأبناء لترك التوجيه والتأديب من الآباء. ТӀаккха и бахьана долуш тӀаьххьара бераша шайн дайшкара хьехарш дӀа ца оьцу цара дина долу. Цара шайна делла долу совет хьа ца оьцу цара, цара шайна Ӏамийнарг хьа ца оьцу цара, وتجاهله, цара шайна деш долу хьехарш ца гуш санна Ӏаддуьту цара. وعدم الانتفاع بنصح الوالد وتوجيهه, пайда ца оьцу цара шайн дас шайга динчу весетах а, я шайн дас шайна дина долчу хьехарах. ХӀунда? لأن النفوس مجبولة على عدم الانتفاع بكلام من لا يعمل بعلمه ولا ينتفع به. ХӀунда аьлча адамийн синош дац иштта кхоьллина ду боху. Адамийн синош и амал муха ю? Стага деш долчу къамелах наха пайда ца оьцу, и къамел деш волу стаг эцу шена хууш долчу хӀуманца Ӏамал еш вацахь. وهذا بمنزلة من يصف له الطبيب دواء لمرض به مثله. ТӀаккха ишттаниг хьанах тера ву хьуна аьлча, лор вац, цо шена молха дуьйцуш, кхечунна молха дуьйцуш волчу лоьрах тера ву, шегахь изза лазар долуш. والطبيب معرض عنه. Ша и лор и дарба лелош вац. Масала, цомгуш верг тӀевеана лоьра. Цунна хӀун дарба лело деза дуьйцуш ву лор. Цуьнгахь йолу цамгар оцу лоьрехь ю. Амма и лор и дарба лелош вац. غير ملتفت إليه, цхьа а бала болуш вац оцу молханца, терго еш вац и. بل الطبيب المذكور عندهم أحسن حالا من هذا الواعظ. Лор-м оцу берашна гергахь оцу хьехам беш волчул гӀоле ву хьуна. المخالف لما يعظ به, ша деш долчу хьехаршца ца догӀуш дерг лелош волу. Яъни ша дечу хьехаршца ца догӀуш дерг лелош верг вуй, иза оцу берашна гуттар а кхераме хеташ ву оцу лоьрал-м. لأنه قد يقوم دواء آخر عنده مقام هذا الدواء. ХӀунда аьлча лоьро ша цунна дийцина долу и дарба ца леладахь, кхиниг хила мега лоьро лелош. И а доцуш, кхин дарба лелош хила мега цо. وقد يرى أن به قوة على ترك التداوي. Шен дегӀехь гӀора ду, ницкъ бу, и молха ша ца лелийча, шен новкъарло йолуш хӀума дац аьлла, дуьтуш хила а мега и лоьро Ӏад. وقد يقنع بعمل الطبيعة. Я халкъан дарбанаш олу-кх вай, халкъан дарбанаш лелош хила а мега и. وغير ذلك, иштта кхидолу бахьанаш хила мега цо лелош. بخلاف هذا الواعظ. Амма хьехам беш волу стаг вуй, цуьнан хьал иштта дац. فإن ما يعظ به طريق معين للنجاة. ХӀунда аьлча и хьехам беш волу стаг вуй, цо дуьйцуш долу хӀума, и бен кхин бан боцуш кӀелхьарволу некъ бу иза. Иштта и цхьа некъ бен кхин бан бац. لا يقوم غيرها مقامها. Оцу некъан метта хӀотта кхин некъ бан бац. ولا بد منها. И цхьа некъ ца лелийча ца болуш бу. ТӀаккха и цхьаъ бен бан боцуш болу некъ оцу хьехам бечо ша лелош ца хилча, цуьнга нахана ладогӀа ца лаьа. ولأجل هذه النفرة قال شعيب عليه السلام لقومه. Оцу кепара хьехам беш волчух, ша беш болу хьехамца и Ӏамал еш вацахь, нехан дог долу дела, нах цунах дӀабоьрзу дела, нах цунах къехка дела, ШуӀайба аьлла шен къоме: وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. Айса шуна ца магийна долу хӀума со лело гӀерташ вац шуна. Шуна цхьацца долу хӀума мага а ца деш, шуна ца магийна долу хӀума со лело гӀерташ вац шуна со, аьлла цо. ХӀунда аьлча нахана гергахь ирча ма ду иза. Нахе цхьа хӀума ма де бохуш, ша и леладар. Нахе цхьа хӀума де бохуш, ша и ца дар. وقال بعض السلف, цхьана салафо аьлла-кх, хьалха дӀабаханчу дикачу нахах цхьамма аьлла-кх: إذا أردت أن يقبل منك الأمر والنهي. Айхьа де аьлла долу хӀума, айхьа ма де аьлла долу хӀума, нагахь санна хьайгара къобалдан лаьа хьуна, масала, ахь цхьа де аьлла хьехар дина, я цхьа хӀума ма де аьлла хьехар дина, и хьайгара къобалдан лаьий хьуна? فإذا أمرت بشيء فكن أول الفاعلين له. ТӀаккха ахь хӀун дан деза? Айхьа цхьа хӀума де аьллехь, массарчул хьалха хьо и деш гайта веза ахь. المؤتمرين به. Айхьа де аьлла долчу хӀуманна тӀаьхьавогӀуш верг хьо гайта веза ахь уггаре хьалха. وإذا نهيت عن شيء, нагахь санна ахь цхьа хӀума ма де аьлла хьехар динехь, فكن أول المنتهين عنه, и хӀума дуьххьара ца деш юхаваьлларг хьо хила веза. Айхьа ахь Ӏаддита деза и уггаре хьалха. وقد قيل, аьлла ду-кх байташкахь: يا أيها الرجل المعلم غيره, хӀай кхечунна диканиг хьоьхуш волу стаг, هلا لنفسك كان ذا التعليم, хьайна Ӏамийна делира ахь диканиг цкъа хьалха. تصف الدواء لذي السقام من الضنا. Хьо дарба дуьйцуш ма ву цамгаран, хьайгахь гӀу хьал долуш, хьайгахь цамгарш йолуш. ومن الضنا تمسي وأنت سقيم. Аса хьайгахь долчу вочу хьолаца цомгуш волуш хьо ма ву хьо Ӏуьйренга вуьйлуш, суьйренга вуьйлуш. لا تنه عن خلق وتأتي مثله. Цхьа амал юй, и хьайгахь ма хилийта ма алалахь, юха хьайгахь и гайта а гойтуш. Цхьаьнгга ма вон амал ю хӀара, хьайгахь ма хилийталахь хӀара амал алий, хьехар ма делахь, юха хьайгахь и гайта а гойтуш. عار عليك إذا فعلت عظيم. Нагахь санна ахь и тайпа хӀума леладахь, доккха эхь ду хьуна хьуна тӀедогӀуш дерг. ابدأ بنفسك. Хьайн дегӀа тӀера дӀаволало. فانهها عن غيها. И хьайн дегӀ хьайн са юхадаккха тиларх, харцонах. فإذا انتهت عنه فأنت حكيم. Нагахь хьан са а, хьан дегӀ оцу хьарамлон тӀера, оцу Ӏеса хӀуман тӀера, тилар тӀера юхадалахь, فأنت حكيم. ТӀаккха хьо мудрый стаг ву хьуна, хьикмате стаг ву хьуна. هناك يقبل ما تقول ويقتدى. ТӀаккха ахь аьлларг наха къобалдийр ду хьуна, цунна уьш тӀаьхьа а бовзур бу хьуна. بالقول منك. Ахь и дош ма эллина. وينفع التعليم. Ахь хьоьхуш дерг пайде дер ду хьуна. وعن الفضيل بن عياض رحمه الله قال: Ал-Фудайл ибн Ӏияда, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аьлла: رأى مالك بن دينار رجلا يسيء صلاته فقال. Цкъа Малик ибн Динаран лар тӀехь ламаз ца деш, кхоччуш ламаз ца деш, и ламаз кхачам бацарш царний деш цхьа стаг гина, Малик бин Динар аьлла цуьнга: ما أرحمني بعياله. Шен доьзалш царний къинхетаме вац-кх и, со волччул аьлла. فقيل له: يا أبا يحيى، يسيء هذا صلاته وترحم عياله. ХӀай Абу Яхья, цо дика ца деш дерг ламаз ду, ахьа цунна доьзалах къинхетам бар доьхуш ду. Ма къинхетаме вац и шен доьзалца, аьлла цо. قال, тӀаккха Малик бин Динар аьлла: إنه كبيرهم. Церан доьзалехь воккханиг ма вуй иза, хьалхарниг ма вуй иза, аьлла цо. ومنه يتعلمون. Цуьнгара Ӏамош ма ду цара массо а хӀума. Оцу кепара цо ламаз деш хилча, цара цуьнгара хьаоьцун дерг хӀун ду? лар тӀехь доцуш ламаз дар ду. Къинхетаме ца хилар ма ду и шен доьзалца, аьлла цо. فما أعظم جناية الوالد على ولده. Мел доккха зулам ду-кх дас шен доьзалхочунна деш дерг, عندما يكون قدوة لهم, да оцу шен доьзална масал хуьлучу хенахь, في ترك الفرائض, фарз Ӏамалш Ӏадитарна тӀехь, أو فعل المحرمات, я хьарам долу хӀумаш дарна тӀехь. ХӀунда аьлча, إذ الأبناء في الغالب ينشؤون, доьзал дукхачу хьолехь хьалакхуьуш ма буй, متأثرين بسلوكيات والدهم, шайн дас лелош дерг дац иза а леладеш. Шайн дас лелош долчунах асар хуьлуш, шайн дас лелош дерг шайна тӀе а духуш. فهو كبير, хӀунда аьлча церан воккханиг ма ву иза, церан хьалхарниг ву иза. ومنه يتعلمون, цара цуьнгара хьаоьцуш ма ду массо а хӀума. ولنستحضر في هذا المقام قول الله عز وجل. Кхузахь ваьшна дагадаийтий вай сийлахь везачу АллахӀа аьлла долу дешнаш, في توبيخه لبني إسرائيل, бану Исраилаш бацара цаьргара бехк боккхуш. Дала бану Исраилашкара бехк боккхуш аьлла долу дешнаш дагадахкийтий вай. فقال عز وجل, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: أتأمرون الناس بالبر, нахе муха кхойкху аша дикане, диканиг даре нах муха кхойкху аша, وتنسون أنفسكم, шайна и дикалла оьшуш хилар дицдина, шаьш и диканиг дар дицдина. Шаьш, аша нахе де бохуш долу дика шуна шайна оьшуш ма ду, нахе диканиг де олу аша, амма шайна и диканиг оьшуш хилар дицдо аша. وأنتم تتلون الكتاب, жайна доьшуш ма ду шу. أفلا تعقلون, кхета муха ца кхетаде шу? وقال عز وجل, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, хӀай АллахӀ цхьаъ вина дерш, لم تقولون ما لا تفعلون, аша хӀунда дуьйцу шаьш ца дийриг? كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تعلمون، ما لا تفعلون. Шаьш ца дийриг аша дийцарна, АллахӀе оьгӀазло йоккха ю шуна. Шаьш ца дийриг аша дийцар АллахӀ чӀогӀа оьгӀазвоьдуш хӀума ду шуна, бохург ду цуьнан маьӀна. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.